Wetin dey do this one? Stanley, come, come, come. Eh? The nonsense wey be say you try that day, I no wan hear am again o. You dey hear wetin I dey tell you so? The rubbish wey be say you try, wey be say you dey go price motor. No be say you get money for one place, you never pay me my house rent, you dey go price motor. No be say I no dey pray for your prosperity o. I dey pray for your good. But for you to dey go price motor wey be say you never pay me my house rent, na that one I no go take. I never get your time since. I just say make I just dey advise you now, because time go reach wey be say you go say you wan go price another thing. See, I wan even ask you one. Look me, look me before I go you forget this thing for your face. Wetin dey do you sef? Wetin motivate you to go price that motor? Na hope na. Na hope. So your village people no know where they wan push you go again, na to push you to go price the motor. Wetin dey give you inspiration to go price motor? Eh? Okay, suppose say the man come gree now say okay, oya pay money. Where you want to see money? I dey try my faith na to know say I see the price and na so e dey be, na ability na. Day break, everywhere burst, no be say that no dey reason me like that. Things fit sup, okay, motor time dey every. How many years you be? As I dey see you, I dey see you dey see failure. I dey see you dey see failure. You dey tell me say okay, mute. You don dey grow white beard o. Marry, you no go marry. Armed robber work sef, you no go do. Make I know say na one na you dey do o. You no go do anyone. You go dey go price motor. The day wey dem go shame you, when dem go call me say dem don shame you, eh, I no go reach there o. Because the way I dey see so, you don dey wan craze. Na craze be this one so. You don dey practice am. I no wan hear those kind nonsense again o. No be one day I go dey my compound, dem go come call me say dem don buy my compound, you don sell me, sell my compound o. You go bloody o. You dey hear wetin I dey tell you so? I no go take am lightly with you o. You dey hear wetin I dey tell you so? Cause I wan even advise you, eh. Any day wey be say you just sit down, body go just dey move you say, get up, get up, get up, make you sit down. If e dey do you, get up, get up, make you sit down. Try dey fight back. If your village people dem say na your head dem want to dey play konkoni put, tell dem say you no gree. Once dem dey push you dey go front, push yourself go back. Before you go come go slap am in one day. You never pay me house rent o. No be the one wey be say other people pay me, I go use take up bail you for police custody o. Because you go grow white hair for there. You dey hear me so? I don tell you finish. If you like, no answer me. I no even know why I dey even dey waste my time. If I reach house now, I go come go buy Panadol dey drink for your own matter again. Not the one wey I dey tell you so. If you like, make you squeeze face, e no concern me. Na the one wey be say I see me, I go talk, and you no go fit do me anything. You no go fit beat me. You dey hear wetin I dey tell you so? Come sef. No let your village people remote you say you wan sell my compound one day o. I dey warn you. Bravo, I dey warn you again o. No let them remote you say na my compound you wan sell o. Dem no dey even dey remote you say make you pay me my house rent. Dem no dey remote you make you find better job wey go dey give you money. Dem no dey remote you make you go marry. What type of plane is this? Na anything dem go dey, and you go dey, your head no go say you no gree o. Dem no dey remote you make you do better thing with your life. You now, you go allow dem dey lead you dey go. Your head no go disagree. You go just dey mumu dey follow dem dey go. Bravo, you go wear earring. Who give you money make you take buy earring? Eh? And you tell me say dem even dey progress sef for my compound. Dey worry this guy. Wetin dey do? Do make you still pay me my house rent o. Because if I say make I carry you go court, I no know the kind money wey be say you go take carry lawyer. Do make you pay me my house rent. You don dey form big boy now, you dey wear earring, you dey wear white shoe. You don dey upgrade. Landlady, okay, mute. God's time is the best. Bravo! Bravo, you don reach where you dey waka dey leave me, abi? You don get mind. No problem. Na quick notice go end this nonsense.